tes kadamang dainang nok parjoloro mulubui pangiduan parjolo mataisi aka kursinay joloy buamay non anonak ka na parpudi unang apala mengganggu ibadah saya tataruhot na sida tu jolo kana terlambat kita ma berbangga hati jolo may ta inang na berbaju na baga niyon beruah do inang tu jolo mahamu alamar masker hamu jeda ku tada tu jolo may inang tu jolo unak pula songon na haraw maju na hudokon alana molo saya tataruhon anon molo ro parpudian don na terlabati saya suka rohana molo ro tu jolo molo sori taruhon HP molo nga dipimpin liturgis ibadah gabe terganggu roh kita sude ate amang ketua dewan ate songon ima taban ate akada parjoloi berbangga hati mak songon amang manulang dong nga di jolon na sida terhudul parjolo na sida ro ido taisi mak molo raksa lau inang berupur baru dia parumaik kudu tujolo mah mu inang alana si matua mu pengen hujur tujolo mak molate mak horas
Shalom. Horas madhita saluhuna. Hupangido hami dohot hormat tuhita sude. Asa dengan mata pakai masker tai saliling madohoti parminggonon. Parhorasan ma dihita saluhuna ruas ni huria ni tuhata nahina holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Marsada ni roha dohita diari minggu sadarion. Laho memuji pasangapot Tuhani. Di minggu naparjolo dung Trinitatis. Minggu hasitolu sadaon ni debata ama. Anakna Yesus Kristus. Dohot tondi parbadia. Tuhan. Nang patar di hami baga-baga, imatondim todi parbadiai, nang saur di tonga-tonga ni portibion. Laos marhite hapa-hapatarmi, nang mangolu mahami di bagasan hasutongani. Asalam patar harajonmu di tonga-tonga ni portibion. Atong, pabuan naung patar ibana di nguluta marhite todina todi parbadiai, marulupuluk mahita pasangapon ibana marhite-hite para minggota sadarion. Tapuji tapasangap maibana. Marede mahita makatidakon dengan mbasanai. Martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 640 ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata, ama ni Tuhan Yesus Kristus, nang pasu-pasuhot tuhitar ragam ni pasu-pasu partodion, siyan banua gijang di bagasan Kristus. Dibulati dohita gabi anak tu ibana, bahen pamujian di hamuliaw ni asin ni rohana, ale Jehovah si gonggop pami, masay sangap do guarmu dilihat portibion, haleluya. Haleluya, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami, nunga marpung hami dison, diari na pinarbadia mi, say buhay ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangyak tuho, urupi mahami, asa huparhaseang hami aka ari-ari ngulu nami na podoki. Say pamasok mahami tuhang uluan sa liling-nililing na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangyon hamu mapatik ni debata di minggu na perjolo dung Trinitatis sadarion. Ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni Ondo, iko
kon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsombal tu sombaon, manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang ukuhani hadatul. Jala dang jadi posroha di ugasan homitan. Ima sahat na atong ra mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Tato poti madosat tanagudangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangulon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan roha nami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami to dim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siyaon. Lao manggotapon nasa dosa dohot roha por tibion. Asa hupasaat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangolu. Jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata baga-baga ni debata taringa tuhase saan ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga dia saki ho au marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite-hite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesai akka pangalausium ala ni hadir yoku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Sai
Hata ni debata turpuk di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion. Tarsurat di sada Musa bidutolu. Mamuk kamaisian ayat na parjolo 1 ayat na papituhon tajaha mamargat tisoring. Alay ulok do naubisuk sian nasa na manggulmit di ladang. Akan na dijadihon ni debata Jehovah. Jadi didok mamandok boru-borui. Ate hetongon didok debata. Naso jadi panganomuna sian saluhut hau akka na di porlakon. Dungi nina boru-borui mandoloki. Jadi do panganon nami sian parbueni hau akana di porlakon. Alay anggo sian parbueni hau na di parsitongan ni porlaki. Didok debatado. Unang pangan hamu siani. Jala unang jama hamu. Asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamandok boru-borui. Dang natutu hamu mate. Ay di boto debatado. Sadari di pangan hamu siani. Tonggor mamatamuna. Gabidoson debata hamu uboto na denggan dohot naroa. Dungi say dipanot noti boru-borui ma. Parbueni hau ni dibahen denggana panganon. Jala pia matana marnida. Jala tau manunggul roha tu hapisaran hawi. Jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan. Dilehon ma dohotu sinondukna siani. Gabe dipangan. Dungi tonggor mamata nasida na dua. Diboto mana namasay mara nasida. Gabi disomoti mabulong ni hau ara bahen sabuk nasida. Ido sahatna. Martua do akan tumangin hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Tahatidakon mahata hapor siyaw tay. Songon na ni hatidakon ni dongat ta sa hapor siyaw di sandok por tibion. Rap mahita madok. Au por sea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suhatudusan. Na tumapalangi dohotan. Au por sea di Jesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasaday. Ima na ditubuhon si Maria. Nagabi-gabian siyanton di parabadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangunguman si Latus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banotoro dung di tanong, na mula mangulo di yari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul ti siyamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pamulak sogo tu tanoon,
manghumi halat na manghulu dohot na mate. Au porsia ditundi porbadia. Jala dong sada huria na badia. Huria hatopan hala Kristen ak kana badia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mula mangulu sugot daging ni halak ng mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema kor seksi parupuan secara virtual.
Tikting di minggu ta sadarion minggu tanggal 6 Juni 2020 sada. Na parjolo. Di pabotohon tu sude ruas ni huria saleling masa pandemi COVID-10 sia tikting dak pola di jahahon sude. Na paduahon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada naing patu paun ni huriat tado padidion nabadia tu poso-poso yang nakon ni huria ima di pareminggota khusus pukul 10 sada 30 wib. Alani pinangi doma tu akka natoras na naing madidihon yang nakon na asa mendaftar ma marhite-hite na mengisi formulir pendaftaran. Jala di pasahat ma formulir itu per halado sektor manang ditaruhon tu kantor ni gereja. Boy ma dibuat formulir tu akka per halado sektor nabe. Laos pinangido ma tu akka natoras na naing mabuan yanakon na tu padidion asa Roma di hari Jumat tanggal 10 sada Juni 2020 sada pukul 10 wib maringanan di konsistori laho madohoti parguruon padidion nabadia. Napatoluhon pelean sekolah minggu. Di pabotohon tu sudah ruas ni huria tarluma akan atoras ni anakkon sekolah minggu HKBP Cipayung Cilangkap. Mamuka sian hari Minggu tanggal 30 Mei 2020 sada nasalpu nunga di patupa papungu pelean sekolah minggu. Alani pinangido ma tu akan atoras manang opung ni yana kota sekolah minggu asa tapasahat ma pelean sekolah minggu itu jolo ni langgatanon tu inganan naung ditotuhon rak matiki pasahat pelean 1A 1B doho pelean paduahon dohot amplop persembahan awal bulan. Na paupaton tikting naing marbagas tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma rodo asisiahan ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Anak ni amata situa insinyur P siahan nahinan tubuh ni inata embor huta galung nahinan sian huta jalan kapling sada nomor 22 RT 2 RW sada Kecamatan Cipayung Jakarta Timur ruas ni sektor 2. Dohot Orwana, Siska Rosalin Boru Pajaitan, Boru ni Amata Midian Pajaitan, Tubuh ni Inata Rumodang Nirwana Boru Sihite, Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Kapling Sada nomor 22 RT 2 RW Sada, Cipayung Jakarta Timur, Ruas ni sektor 2. Ima di hari Sabtu tanggal 10 sia Juni 2020 sada pukul ualu 30 wib di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Na palimahon danak nasorang na parjolo. Na di hari Senin tanggal 30 sada Mei 2020 sada di basa-basahon debatado sada danak boru tu keluarga Amon Richard Simare-mare inatai boru simajutak ruas ni sektor sia. Tatangnya kema asaga beda dan nahasea poso-poso itu juluan nyarion. Diadopan ni natoras na tarlumo bima diadopan ni debata. Na paduahon. Na di hari Senin tanggal 30 sada Mei 2020 sada. Di basa-basahon debatado sada danak bawa tu keluarga Roni Saud Jaya Manulang, inatai Teresia Tutonasan, ruas ni sektor 4. Tatangnya kon ma asaga beda dan nahasia poso-poso itu juluan nyarion, diadopan ni natoras na tarlemu bima, diadopan ni debata. Napaunopon, celengan gerakan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Hobar tu surat ni Eporus HKBP nomor 3/07/C04/3 Romawi 2021.
taringot tu gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Alani mamukasian mingguon patu paon ni huriata ma tabungan celengan songon gerakan Rp1.000 per hari. Mamukasian mingguon sagihono ni parhalado rap dohot koordinator sektor ma celengan tu sude ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap. Hupangido hami ma asa di bagasan las ni roha di las ni roha mahita laho majalo dohot mangisi celengani. Laos di paulak mamuse celengani tu parhalado manang langsung tu kantor gereja ujung ni bulan Desember 2020 sada. Napapituhon amplop persembahan awal bulan di hari Minggu sadarion tanggal 6 Juni 2020 sada. Papungu amplop persembahan awal bulan dohita laos tapasahat mai anon tujolo nilanggatanon rap dohot pasahaton pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2, dohot pilihan sekolah minggu. Songonima tikting dihita di hari sadarion. Tabegema kor seksi lansia secara virtual.
Marede mahita sian bukede nomor 710 sia ayat 1 sampai ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Barita nauli hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion, tersurat di buku Markus bidutulu, ayat 20-1-25. Songnomma didok. Dungi muli maibana, gabe rongom muse rona toropi, pola sudat nasida mangan. Jadi UBGI yak kasih solhotna, Roma nasida mangalapi bana, ainin na nasida do, naritik do ibana. Ia kasih boto surat nautuat sian huta Jerusalem di dokdo, nasibuliso do ibana, jala iduk niak kasibulisido di pangasahon, lau pabalihon ak kasibulis. Jadi di jo manasida tujolona, marupama maibana madok tu nasida, tagamun ma pabalion nisibulisi dongan nasibulis, ay mulo marsalisi sada harajaon sama dirina, dang nahot harajaoni. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida, dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana, daktar bahen hot beibana, nalau suda nama. Dang habongotan halak jabuni ulu balang, lau mangarapas ugasanna, angko sojumulu di hoti ulu balangi, dukpei, asa terbuat sa ugasanna. Situtudo hatakon, tarsesa penasa dosa niak katolma, rodinasa ragam ni pangicahyon nasida na dopak debata. Anggo namangaleai toddi parbadiai, dang dapot sahasesahan ni, nang ditikki sogut, parutang dosa sisa liling-liling na namaibana. Ala didok nasida partot di nahodar doibana dungi Roma inana dohotak kangkina. Jadi di luar nama nasida congcong gabi disuruh mana nama ibana nahudul donatoropi humaliang ibana gabi di rokma di alamanat do inangmu dohotak kangkim rodiak kaibotom diusoi doho.
alainin nama mangalusi nasida ise do guarod dainang jala ise do dohonon akang gikku jala dibereng makana hudul humaliang hibana nin nama akodo dainang dohot akang gikku aina mangulahon lomo ni rohani de bata ido anggikku ido ibotokku ido dainang ima sahna parjulu salum horas madihita sudi kedua hon moliate malabu hita merminggu menghadapi situasi pandemi globalon nunga sada 1 tahun lilingna jala nunga merjuta na umate diperhitungkan nunga ratusan juta na terpapar umobi molo tabereng di sosial media taringot tu India jalana perpudi masuk mamuse tu Brasilia adalah negara terbesar kedua orang Kristen sesudah Amerika. Dungi masa mamuse di Argentina, opatari na salpu di Peru, ima negara 5. Eropa mulai sian Rom, Itali, sahak mamuse tu Amerika, negara Kristen terbesar di dunia 275 juta Kristen. Dungi masuk mamuse tu negara-negara Amerika Latin termasuk Meksiko, negara ketiga terbesar beragama Kristen. Dungi na perpudion belum setengah tahun tu India. Di India itu orang-orang Islam adalah agama kedua dan orang Kristen adalah agama ketiga minoritas miskin dan mereka hidup di rumah-rumah kumuh dibatasi miskin sekali dan orang yang mati belakangan ini adalah mayoritas orang-orang Kristen. Ima situasi dohot kondisina diperhitungkan masih ada ratusan juta orang yang sudah terpapar. Alani puji Tuhan, hita pajupang di gereja. Ita akka nau poso dobe. Tapi mari kita pikirkan lansia, maredde nasida nakin. Saya bukan memuji, maredde akkaina nakit torokna 32. Maredde malansia, gumudang akka parupuan sianamai. Tapi basnya luar biasa hebatnya. Jadi salut, kita beri jempol dulu untuk punguan lansia. Alanina peduahon neng dohonokku, moliate ma di haroromu. Tapi saya lebih berterima kasih turuas ni hurian waing namar minggu di bagas nabi live streaming. Dohonokku matuhamu sude. Selamat hari Minggu. Selamat Ari Parjulu Duk Trinitatis Sonari Jamita Tomba di almanak tadi dok jangan menghujat Roh Kudus hata batak unang mangaleai toddi parbadia ahado lapatan ni di dok muse kesimpulanna nak sogut pe naneng dohono ni Yesus sadariope termasuk mersugut daktar sesai. Jala di ayat 30 hokma nasida diburan idosai saliling lilingna. Imak kesimpulan ni Yesus ganuk na mangaleai tod di parbadiai. Anggo na mangaleai de bata. Anggo na mangulahok kajahaton tersesaro. Molo tajaha di buku Lukas, tajaha di Matius bindu 12. Molo di buku Markus bindu tuluon, didok serodi saliling lilingna. Mola kadoli-doli doh anak boru, molo isuk pun nasida apakah yang dimaksud dengan dosa terhadap Roh Kudus. Barangkali mereka akan berkata penyelewengan seksual. Sudah melakukan hubungan sebelum menikah
Itulah dosa terhadap Roh Kudus. Molosong ni nang minotobe di Amerika di Eropa. Karena itu sudah budaya. Menikah bukan berarti belum melakukan seks. Buhamay muse. Na kedua hon. Adong ko halak madok akan tua-tua manat patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmo sa mertua ho jaleliling mangulu alani muncul mapandapot halak na mangaleyai natorasna simardat dui ima dosa tutod di perbadia tidak akan mendapat apapun dalam perjalanan hidupnya. Adong muse nama dok iya dosa tutod di perbadia ima ateis. HP di statistik 2020 bulan Oktober populasi ni Portibion 1,2 miliar orang yang tidak beragama. Bukan termasuk orang komunis. Tidak beragama bukan berarti mereka ateis. Tetapi tidak beragama mereka tidak peduli dengan agama. Tetapi orang yang ateis di antara 1,2 miliar itu 63%. Jadi orang berkata orang ateis, orang yang tidak percaya kepada Tuhan, itulah dosa kepada Roh Kudus. HP Yesus mandok nama ngaleai debata dangi dosa tutod di perbadia. Atong ahado. Alani turpuk buku Markuson dan boy dohonota sudah perfect untuk menjawab apa yang dimaksud dengan dosa kepada Roh Kudus. Alani ikut jahota Matius 12, Lukas 10 sada supaya komplit alana taringo tuson holat buku natuluido patorakon. Di buku Markuson baritana songnon lauma Yesus. Tuluat Galilea ala di sido hutana marparau maibana taripar maibana tubaribani tao Galilea. Di seberang itu minimal pada waktu itu ada 10 suku. Ima naginawaran Dekapolis, 10 kota bercorak ragam. Di si maibana mengubati. Di jolon di turpukon adorak soaya 20-on ngai patorang di si diubati matorok tolma nama pitung na lupu nama tetangat sabariba malum sude. Jadi alani gudang mah akan atoropi. Laus di sima dipilih Yesus mah 12 akasisianna. Jadi alani torok ni natoropi masuk manasida di sada jabu di dok dak siap be. Dungi mangap penasida dan boibe. Itu awalnya. Alaimo lo tajaha di Matius bidu 12 di ayat 20 persoalan nunga semakin jelas. Adong mana marsahid nasinongkopan di tod di nahodar. Jadi dampaknya sangat destruktif. Orang ini menjadi buta, tidak bisa melihat. Orang itu menjadi bisu, tidak bisa berkata-kata. Menurut medis pada zaman itu tidak akan ada seorang dukun atau tabib, bahkan seorang ahli pun yang mampu menyembuhkan penyakit seperti itu. Sebab penyakit itu penyakit yang maha dahsyat, roh jahat berkuasa atas dirinya, bisa membuat matanya sampai buta, bahkan mulutnya menjadi bisu. Pero Yesus di pamalum, dungi malum. Di ayat 20 sada di Matius 12 longang ma natoropi. Bahasa Indonesia takjub. Kenapa takjub? Karena itu amazing. Karena itu adalah miracle. Tidak mungkin, tetapi ternyata menjadi mungkin. Sebagian dari orang banyak itu berkata, apa mungkin dia ini anak Daud? Kalau bukan, kenapa dia bisa melakukan itu? Di Roma aloni Yesus sudah pasti. Sada si boto surat ahli Taurat, scriber. Pada ohun Farisi, kalangan yang jauh lebih besar, anggota parlemen. Wasoni si Belzebul iba ini ipangasahoni. Pamaluponi. Ainung ngay songkopi tod dinahodari.
Begitu kata mereka. Imam holo di Matius 12. Alani terhalus masonari. Aduh, dosa tutut di Purbadia bukan seksual, bukan menghujat Tuhan, bukan tidak menghormati orang tua, bukan membunuh, bukan mencuri, dan lain sebagainya. Alai dosa tutut di Purbadia, Imam Molo mengklaim, saya sudah besar, saya sudah sembuh, saya sudah sukses, saya kaya raya, saya pintar profesor, saya terhormat punya jabatan kekuasaan, pernah ini, pernah ini, pernah ini, pernah ini. Tapi semua itu karena saya memang pintar, karena saya memang kerja keras, bukan karena Tuhan. Jalan lebih fi'tahal, mulai dok ibana, sudina hujaloi, sian gunung kidul lui. Maaf. Sudina hujaloi sia naik si pangulu dui. Maaf, sudina hujaloi sia dulu pusuk buhi dui. Sia dahopung dui, sia todina dui. Sudina hujalohon kemampuan odoh dia sudi bukan dari Tuhan, tapi dari setan. Bukan dari Tuhan, tapi dari Belzebul. Bukan dari Tuhan, tapi dari kuasa-kuasa kegelapan. Saya sukses, saya begini, saya memang jago, dan saya ada menolong saya di belakang saya yang tidak kelihatan. Itulah okultis, itulah roh-roh orang mati, dan itulah dewa-dewi. Ima dosa tutot di Purbadia. Alani mulu berdiskusi, berdialog, berdebat, kita doh orang lain, kita harus mampu menjawab itu. Gunakan Markus 3 ini, pakai lagi Matius 12, lengkapi lagi dengan Injil Lukas pasal 11. Anggo di Markuson dang ni pabuai. Kedua, nakid di sadamu sabidu sadai. Si Adam si Hawa. Ayah hidup di bata taringok tu porlakon. Bui do Allah ngumunakan. O bui. Alai ang buhaw na iparsitonganon dang jadi alangon jamao pinang bui ay hau parminotoan taringok tunadenggan do taringok tunaroa dei ngai to na hodde bata sadari hupangak kami mate mahami ro uluki naktohoi mulai Allah kamui gabi duson debatama kamu sama seperti Tuhan. Di buku pangukapon uluk na di sada musaon imana ginuaran ular naga, ular tua. Ular tua on ima sada sia suru-suruan sia surgoi na mangalo de bata. Basa mangal nengdus ibana doh de bata, maka dia dibuang, dilempar beserta dengan pasukannya. Diaka pemahaman na perpudi muse di gormon Lucifer. Diturpukon molo di hata Indonesia didok Belzebul, raja bangulu ni si polisi. Jadi Roma Yesus madok. Idi do mungkin ni upamalum na marsait. Merdina nama pitung. Maka nangu di bahasa Indonesia dan ia pun berkata-kata bukan dakkolam makatai berkata-kata artinya di Papua ibana halongangani bahasa buyau makatai bahasa buyau merdida itu tidak mungkin kalau kuasa duniawi pasti suara dari sorga ido dari dohono ni namar sahiti aleiro tua ma sadar rombongan scriber ahli Taurat sia Yerusalem wasa hidup tuat di Harabatak karena Yerusalem itu di puncak bukit Sion sementara Galilea itu adalah di dataran rendah 5 tahu Galilea jadi posisinya turun tuat Roma nasida idok nasida ma aingai songgo piton di nahodari wasoni sibolis dewa ini ipangasahoni ninna
Ijo Jesus mana sida, idok Jesus ma, rojo hamu. Ayado marbedai harajaon, doh dirina, molosoni terpecah-pecah, hancur mana sida. Ayado marbedai nasabagas, molosoni terpecah-pecah, bah, ambruk mah. Mulurong misalnya saya udu balang nagogo neng rapokon ni pangarakop. Ini do mungkin nih kan ikut jolo masuk do nasida. Talion nama udu balangi dungi buatan nama ugasanna. Ini ya maralo sibolis tu sibolis. Buasa do honomu ya upamalu mahalahi ya huleo di nasida halogangan. Hubain nasida boy jong jong hurobah. Kondisi keadaan si tahun nasida, gabi malua nasida siarat ni si polisi, siang gonggoman ni si Belzebuli, siang gonggoman ni Satan, setani, wasa dohono muna, gabi waso ni Belzebul hupake. Ido diturpuhon. Alani halus na peduahon, ahado dosa tu toddi porbadia, ambisi. Dengan do ambisi, dengan do ambisius, itu pun masih bagus. Kalau tidak ada ambisi berarti tidak ada keinginan, tidak ada cita-cita, tidak ada masa depan. Berambisilah. Kalau boleh juga ambisius pun boleh. Saya mau berambisi mau sama seperti bupati. Saya mau berambisi mau sama seperti gubernur. Saya mau berambisi mau sama dengan anggota parlemen. Saya berambisi suatu waktu anakku nanti mau jadi menteri. Lakukanlah. Persiapkan. Yakin dirimu. Persoalan naik sarupa doh debata itu nasubui. Alani alus na paduahon ahado dosa tutod di porbadia ima molo adong ambisi naik dos tu debata. Itulah dosa kepada Roh Kudus. Sahma tu ayat 24. Isi do haroa anggiku. Isi do ibotokku. Isi do dainang. Bakodo ibotokku, akodo anggiku, akodo ibotokku, odo dainang. Ninna di ayat 24. Ay dong buang gini Yesus. Tajah di buku Matius, adong go patanggina. Si Jakobus, si Joseph, si Simon, si Judas. Naopaton dak persia tu Yesus. Di Roma nasida, alangai rongom Yesus, neng bilaun nasida ma Yesus, attaridok nasida ma, ay ngeritikihin. Dido dang ginamado ngeritik, termasuk Maria kemungkinan. Di ayat-ayat na perpudion, lam takas idok, dohot akkai botona, adong ke botoni Yesus, adong. Tapi Alkitab seluruh perjanjian baru tidak menuliskan siapa nama saudari-saudari. Mungkin 2. Mungkin 3, boleh jadi 4, mungkin 6. Garizor mahalak batak, adong ko 12 gelenga. Jadi mungkin 6 ibotolnya. Roma nasida. Disuruh mah, ibabuah jodah nasuk kami. Ibabuah mah, ay robah omakmu. Roy nong mu roy roangin, roakai botom. Jadi Roma Yesus, ay sido haroa anggi. Isi do haroa, ibotok isi do dainang. Akodo di ayat 75 akan mangulahon lomo ni rohani debata. Ido anggiku, ido ibotokku, ido dainang. Agak aneh turpukon, danganong ido damang, tu dia mahita deh. Bahasa. Dengan dong damang ni Yesus iportibion. Alayang guanggina gudang hitamai. Anggo ibotona gudang hamumai. Anggo dainang ni Yesus gudang marmiliat iportibion hamumai. Alayang go damang ni Yesus dengan dong diportibion. Bahasa aibana doi Yesusi ido debata ibana do amai. Alai secara duniawi, secara manusiawi, godang do anggini Yesus, godang go ibotona, godang go ina ni Yesus dalam konteks keduniawian. 2010 sia, gumodang go pebawa di Portibion.
2020 gumodang gupe buru-buru di Portibion 2020 ternyata ngagumodang hami bawa. Diperhitungkan 3 dekade yang akan datang, perempuan semakin menyusut, laki-laki bertambah banyak. Alani molo tu proyeksi siani akan gini Yesus tahun 2050 akan akan berjumlah 6 berbanding 4 di Portibion. Tetapi apakah akan gini Yesuson akan hami bawon lebih banyak, lebih kuat, lebih praktis dan lebih komprehensif menunjukkan dirinya bahwa dia adalah saudara laki-laki dari Yesus? Itu menjadi pertanyaan terbesar. Kamu kadongan sah porsial. Tugas tasonari molo didok dang jadi mangaleai toddi parbadia ngatalusi be. Tapi apa tujuannya? Ayat 35 ini. Akkana mangulahon lomo ni rohani dewata. Pesalmen 147 ayat 10 mandok saya cari mau mangulahon lomo ni roham aihodo dewataku. Ajarlah aku melakukan kehendakmu sebab engkaulah Allahku. Ayat 10a. Ayat 10b. Kiranya rohmu yang baik itu menuntun aku di tanah yang rata. Berarti ada roh yang tidak baik. Isema roh yang tidak baik. Ima uluki. Ima nagai. Ima Belzebuli, ise main waeng. Orang Katolisisme ada ajarannya manusia itu di kiri ada 16 roh jahat, di kanan ada 16 roh jahat, tapi hanya ada satu Roh Kudus yang mengawal manusia. Mangalo na 32.000. Dongko alat Cina dibuat boneka tageleng buti dungi itusuk pakna marawangi di sana. Itulang butuhana acik butuhani hala isan. Itusuk ikunga moki hoki isan. Itusuk matana pelong. Jadi orang Cina mengatakan ada 40 titik-titik lemah di tubuh manusia. Satu pun itu disusupi oleh roh jahat, orang itu akan sakit dan bisa mati. Nagudangan tot dina jahat, tot dina hodar, begu nur, begu atuk, begu ladang, begu laut, begu. Sonari di zaman modern, hati-hati, boleh jadi ilmu dan teknologi itu juga bisa menjadi bagian dari roh jahat. Hati-hati. Mulutu hoda masih berdarah-darah. Alih holang sah anak ngai itu tanoi kaki depannya sudah berdiri, kaki belakangnya masih lumpuh. Romai duk ngai didati ma mudari. Hitungan detik ngajong-jong be kaki belakang. Hitungan menit anaknya mulai melangkah. Tidak sampai 1 hari sudah berjalan. 1 minggu dia sudah mulai berlari. 1 bulan dia sudah berpacu. Tapi itu saja pelajarannya. Tonggo hodai. Nape mendapat juara di mana-mana. Tapi kalau manusia itulah bedanya. Manusialah ciptaan yang tertinggi, menjadi tuan dari segala ciptaan. Tapi biarpun manusia yang tertinggi dan tuan daripada segala ciptaan itu, mandataris Tuhan di bumi ini, tapi manusia itu ternyata harus belajar. Nah, udah ke persiajaran ini. Belajar mardalan. Mulai nena duti mardalan, aina baru inatan inna. Romu saya paru main. Subuh dibaca pikiran di sima tuana. Seolah nama berbeda mah. Nah, kudangan rohal di kantor. Tang boto marsiatar. Ai suita dayana pimpinanna. Ahalo moro Yohana. Sono dia makata itu ibana. Itu juga butuh belajar.
Belajar, belajar, belajar. Gari mekkel pe perlu belajar. Ay molo mekkel sa gugu-guguna. Nawad, namutido. Nah. Belajar. Menjadi orang yang terampil, menjadi orang yang luwes, menjadi orang yang disukai semua orang, menjadi orang atau bawahan yang terampil, menjadi orang yang terpilih oleh pimpinan karena orang itu pintar, luwes. Terus belajar. Sudah sarjana, S1, S2, S3, profesor, tapi semakin tinggi ilmunya, semakin dia menyadari dia banyak kekurangan. Terus belajar, apalagi maison. Si Dauti madok, saya cari mau mengulahon lomoni rohani. Dan lomoni rohani kaisar, bupati, jenderal, presiden, lomoni rohani dewata. Kehendak Bapa. Bahasa song ini dok Raja Dauti. Apa yang kurang sama dia? 10 tahun dia berkuasa di Samaria. 30 tahun dia berkuasa di selatan, di Yerusalem. Dia mengalahkan semua musuhnya. Tidak ada satu bangsa yang sanggup mengalahkan dia. Kaya raya, istananya termewah pada zaman itu di seluruh dunia. 3/5 bangsa di dunia ini khususnya di Timur Tengah tunduk dan memberi upeti kepadanya. Tidak ada yang kurang, hartanya banyak, uangnya banyak. Pada waktu itu 3.500 tahun yang lalu, bayangkanlah serdadu pasukan Daud itu jumlahnya 140.000 orang. Belum pasukan berkuda, belum pasukan pemana, belum densus ini dan lain-lain sebagainya. Indonesia 120.000 do pasukannya. Pasukan aktif, pasukan para, dohot pasukan cadangan. Ini 3.500 sudah lebih dari 10 pasukan kita. Apa yang kurang? Tidak ada yang kurang. Alai didok ibahana ajari mau mangulahon lomoni roham. Todimna denganima manuguau di tanona hornop, tanah yang rata. Orang enggak pernah terjatuh di tanah yang banyak kerikil, batu-batu, cadas, curang. Justru orang tergelincir di tanah yang rata. 50 tahun yang lalu panjang highway di Amerika di 50 negara hanya 12.000 kilometer. Waktu itu kecelakaan adalah per jam. Sekarang di seluruh 50 negara bagian Amerika panjang jalanannya 120.000 kilometer highway gratis semua. Dan sekarang kecelakaan terjadi bukan tiap menit tapi tiap detik. Jalannya mulus, lurus, lurus. Sebelum Jokowi dengan dalam dirian. Tapi 4,5 tahun dia bangun 5.670 kilometer. Waktu itu sedikit sekali yang kecelakaan. Alai dungadong highway, dungadong jalan lingkar, sonari diisi ngagudang mermatean, merdebuan motori. Haru ada binering di si Daud, banyak di situ, jalan yang rata, bukan terjal, bukan banyak kerikil dan batu-batu. Jalan yang rata itu kekuasaannya, jalan yang rata itu emas peraknya, jalan yang rata itu uangnya, jalan yang rata itu termasuk perempuan. Inilah jalan yang rata. Todim nadingganima manuguau di tano nahorno. Kalau Anda sudah sarjana S2 dan S3, lalu dapat pekerjaan, dapat suami yang hebat lagi, semua beres, beli rumah, beli furniture, beli mobil, lalu 10 tahun lagi punya villa di puncak, lalu 15 tahun lagi punya yacht, perahu di Sukabumi, lalu kemudian menjelang umur 53 tahun, dia bisa beli pesawat jet pribadi, tidak ada yang kurang. Awas, berdoalah seperti Daud. Saya cari mau mengulahun lohmun roham. Siapakah saudara Yesus? Saya emang inang semua. Siapakah saudara Yesus, ibu Yesus? Ibu-ibu semua. Tapi hanya kitakah? Belum tentu. Ayat 35 ini. Ini pernyataan, ini statement dari Yesus. Barang siapa yang melakukan kehendak Allah, dialah
saudaraku. Mahatma Gandhi berkata, saya tidak mau jadi Kristen. Dan saya kecewa melihat orang Kristen di Eropa. Tapi saya melakukan apa yang diajarkan Yesus. Sebab kalau manusia itu melakukan apa yang diajarkan Yesus, damailah bumi ini. Nehru juga bukan Kristen. Tapi dia berkata ajaran Yesus itu itulah number one. Diulahon nasida do. Atong Molosoni, Mahatma Gandhi, Nehru dan yang lain-lain juga yang bukan Kristen adalah saudara Yesus juga. Kita kembalikan pertanyaan itu. Sudahkah kita melakukan kehendak Bapa? Kalau kita melakukan perintahnya, kehendaknya, hukumnya, law, regulasinya, peraturannya, rulesnya, aturannya, sungguh-sungguh, barulah kita saudara Yesus Kristus. Amin. Moleate mali Tuhan, pasu-pasu mahabisudi. Asa gabi anggim ibotom. Jala toropak kadainang dihurian. Manang isi behami. Songon Raja Daudi ajari hami. Unang tersulat di tami. Sotung merdu sahami tutut dim. Tot di perbadiai pasu-pasu huriamon. Torop nadapotan las ni roha tubuh anak-anak. Asai buri-bur magodang danahi sehat. Bamana dohot inana. Alai totu adonggo na marukil susah urupima apuli. Sonido aka program ni huriaon. Lumo bisa darion papunguhon pelean bulanan ruasmu. Tupahima nasida. Yaka program gerakan Rp1.000 otik dui. Songo naik namanetek ngolo say manetek boido mangalatak. Pasu-pasu huriamot Tuhan dingoluna. Lumobi makada danak na mekmet. Asiroham asamagudang nasida lambalga lammar bisuk lam dihaholongeho nasida. Akalansia asiroham leon dinasida hahipason. Sonima akan mabalu. Tolong nasida Tuhan. Tangadok pangucadiana soholan ho urupi nasida. Akan marukil tuhoma upasah tami asasi roham. Mauliatema Tuhan meriti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
jongjong mahita. Tatangyak kumapiliatta. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutada hami kurang nisi lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguduan siamari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa nidongan na merdosa tuhami, punak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Sandami, jalo hamua pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddim.